Аԥсуаа шәхаҵкы! 19-тәи ашәышықәс анҵәамҭазы Урыстәыла аҳра ампыҵахалаҩцәа рымшала Аԥсны аԥсуаа ақәцәан атәым милаҭқәа рнырхара аҭыԥ аман. Уи даара иаԥсахит Аԥсны ахаҿра. Урыстәыла ареволиуциа иахҟьаны Асовет мчра анышьақәгыла, Нестор Лакоба иҩызцәеи иареи, Дырмит Гәлиеи иҿыԥшны иалагеит аԥсуа милаҭ республика ашьақәыргылара. Ашьҭахь Сталини Бериеи Аԥсны аԥсуаа аиҳабыра зегь нырҵәаны, ақырҭцәа ааганы индырхеит. Уи иахылҵит аԥсуа қәԥара ду. 1993 шықәса рзын Аџьынџьтәыла аибашьра аҟны аиааира ганы, уф гәышьа ҳәаны ҳанаатәа, Аԥсны ицәырҵит ҳара ҳаҩнуҵҟа даҽа мчрақәак, Аԥсны аиааира иаагаз ахрыбгара иалагаз. Хымԥада уи иаман адәныҟатәи амчрақәа ридеологиа. Иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа жәлар ирзеилымкааз аидеологиа. Иахьатәи Аԥсны аиҳабыра, Аслан Бжьаниа дызхагылоу, аԥара ду афҩы зкыз, иҭаацәаратәу амчра шьақәыргыланы, Аԥсны аԥсуа жәлар ринтересқәа еилаганы еиҭах иалагеит атәымуаа ааганы рнырхара. Аԥсуа жәлар рхылҵшьҭрақәа, адунеи иԥсаҟьаны иалаԥсоу рырхынҳәра, аԥсуаа реиҭашьақәыргыла милаҭ ҵасла аҭыԥан, иахьа заԥсуара зцәыӡыз аԥсуаа рнапала иалагеит Бериа ипланқәа рынагӡара. 19-тәи ашәышықәсаз уи иахьӡын «Освоение свободных земель». 20-тәи ашәышықәсаз «Абхазпереселенстрой». Уажәы, 21-тәи ашәышықәсаз, «Апартаментстрой». Ари аҩыза арыцҳара, ари аҩыза аччархәра Аԥсны ҭыԥ аҭара ҟалашьа амам.